«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Ложь. Ялған. Лживый мир. Ялған донъя. Лживый мир. Ялған донъя. Радий Хабиров заявил, что мы живем в довольно лживом мире. Беҙ үҙенә күрә ялған донъяла йәшәйбеҙ, тип белдерҙе Радий Хәбиров. Радий Хабиров заявил, что мы живем в довольно лживом мире. Беҙ үҙенә күрә ялған донъяла йәшәйбеҙ, тип белдерҙе Радий Хәбиров. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».